Oh, ini dia. Kenapa ceritain dong. Tenan. Tenan lagi. Tenan lagi. Gini nih. Kenapa? Dia tuh ngeroyok orang lewat. Terus ya? Terus kagak taunya tuh orang punya. Ngomong masih cedal, jangan ngomong. Dia mah cempreng. Tahu lah cempreng gitu. Cempreng lu kan kagak gua boleh duduk lo di sini lah. Masa bodoh. Itu siapa tuh? Wah, ngapain tuh si Mita jalan sama si anak jalanan? Wah, gua palak dulu loh ceritanya. Nah, ceritanya. Oh, jadi lo ngejampangnya si Mita? Ayo bukan nama Jampang, tapi Sanip, singkatan dari Insan Impian. Wah, Mita. Ternyata dia impian lo. Ini badan apa pentil jambu? Kodok Arab, diem lo. Lo ngotot deh, gua palak waki. Mas, geseran mas. Geseran. Geseran biar kena kamera gitu. Karena kan kita ikut-ikut juga kalau kesini. Ayo cepetan dong. Mit, itu temen lo, Mit. Susah juga nih perlu diseret. Seret. Geser. Geser, weh. Weh, warungnya kan di sini warung, weh. Weh. Weh, sono aneh. Yogi. Nah, Yogi. Sanip. Waduh, kacau bulat nih. Wah, pada kaya dia. Gue mah Ini cuma sekelas kuaci nih. Cari dong yang sekelas kacang atom kayak gue nih. sadar Sadar dia. Wah. Kalian tahu masih kecil sudah belagu. Wih, Galak amat. Gitu galaknya. Lebih galak gue. Apa? Apa tendangan kayak misalnya cium-cium gini. Lo gue bilang jangan belagu deh lo. Lo sekali lagi ganggu adek gue lo, awas lo. Wah, perlu disumpelin makanan tuh. Apa, Pak? Dua, tiga. Ya, tenang aja, Pak. Empat. Enak. Ya, Serius banget. Enak. Keker udah gak enak. Yang enak yang ini ya. Lo ngutang ya. Udah. Udah, lo kesenengan. Gak enak lama-lama. Mau bagaimana sih lo? Lo jadi ngajakin ribut lo. Bang utang. Tapi lu kan nutupin kamera. Iya, kasihan tuh. Wow. Ki, hadepin lu, Ki. Ki, bentar, Ki. Tangan gue kagak gatel. Pal, tangan gue kagak gatel, Pan. Kalau gatel, gue udah tampol duluan. Ki, bentar deh, Ki. Ki, hadapin dia, Ki. Gue dulu dong, ah. Kalau lu aja deh, Ki. Ki, lo aja deh. Kodok bulan. Lo kan Diem dong. Lu masa udah gendut begini kagak berani. Nah, ya, tunggu dulu dong. Bukan dialog lo, diem. Ya Allah. Ki, kalau lo kalah, gue minta maaf. Wah, iyalah. Nah, kalau gitu tambah aja. Gemeter kapan? Begini deh, begini. Sonoan deh, sonoan. Gue nonjok lo. Ya. Terus teman gue Oki. Sini, gue tonjok. Ini jangan mainan. Gak ada gantinya. Gila, tahu juga dia. Aduh, slow motion. Oh iya lupa. Yang kedua. Oke, sekarang. Yang kedua. Gatel mudahan. Ada katanya gak gatel. Tadi kagak gatel, sekarang gatel. Pengen kasih hadiah buat Nyonyi biar gini-gini. Ayo juga jago nyanyi loh. Dengerin ya. Bungun tudur kuturus mundu. Tuduk lupu menggusuk gugu. Hobus mundu kutulung ubu. Mumbur sukun tumput tudur. Kubuntul gulung bu upusung. Nih. Kenapa nih? Mulut lu nonjok. Kalau nyanyinya pakai huruf U semua. Kata siapa nih? Kata si Mamat, supir kesayangan Nyonyi. Ya ampun. Aju gila tuh Mamat. Tega-teganya dia kerjain lo. Masa sih? Lu juga mau aja dikibulin sampai kayak gitu. Apanya? Ayah dikibulin. Awas tuh Mamat. Nanti kalau ketemu bakal ayah kelitikin sampai pingsan. Maaf, Mamat, ini dia si Mamat. Maaf. Maaf, saya kira Mamat. Oh, ada apa sih, Mi? Dari tadi ribut mulu, kayak ayam jago lagi bertelur aja. Sorry aja ya, Pi. Bukan Mami yang bikin ribut. Tapi, tuh, membantu kita tuh yang dari Udik tuh yang udah agak sarap. Si Gino? Iya. Bilangin sama dia, kalau masih ribut aja, kita ajak piknik aja. Kok diajak piknik? Iya, kita ajak jalan-jalan ke Monas. Nah, kita naik lift yang sampai atas, yang sampai ada ininya. Ada apanya? Emasnya. Ah, nah, gitu. Kita suruh deh ngeliat ke bawah. Nah, iya. Ada gitu. Ntar Mami dorong tuh dari belakang biar nyungsep. Lah, kok nyuruh Eke? Iya dong, biar kagak nanggung dosanya gitu. Iya. Nah. Udah ah. Bandelnya, dibilangin kalau manggil jangan nyama babe, tapi mami sama papi. Iya, Nyak. Kenapa lo? Kenapa lo? Anak kamu semata wayang. Muka lo sampai penyok kayak gitu, abis tonjok Mike Tyson. Begini nih, ayo terangin. Dia tuh abis ngeroyok orang. Ngeroyok orang? Heeh. Ketawa lagi, udah jangan ketawa. Hah? Sejak kapan lu jadi jagoan, ha? Abisnya diserang. Diserang-serang, perdam saya lo. Serang-serang. Kayak orang Belanda aja serang-serang. Cubit-cubitan sih nggak apa-apa. Udah, jangan dimarahin. Duduk. Duduk. Papi kan kalau marah hidungnya kan bolong. Emang bolong, emang kayak hidungmu, mekar. Enak aja. Taruh lu, ayo boleh duduk kan nih? Bang Somad, sebetulnya kenapa sih sama ayah, anak ayah? Oh, ini dia. Kenapa ceritain dong. Tenang. Tenang lagi. Tenang lagi. Gini nih. Kenapa? Kenapa? Dia tuh ngeroyok orang lewat. Terus ya? Terus kagak taunya tuh orang punya jago. Waduh. Jangan gitu dong. Terus gimana? Begini. Buat dang dang buat dat. Lagian pakai belaga-belagain segala. Ya ampun, Dul. Lu gimana sih? Segala kebutuhan lu gue cukupin. Tuh. Minta mobil dikasih. Mobil. Minta uang dikasih. Uang. Uang yang 2 juta kemarin dikemanain? Tuh, kemanain? Udah dah, lu buat beli permen yang jigoan sebanyak-banyaknya dah ya. Tuh. Jangan dikembaliin, pokoknya mami kagak suka kalau ngasih uang tuh terus dikembaliin lagi, nggak suka deh. Bentar. Oh, iya. Aduh. Kenapa? Lu Dul, ya ampun gua mah sama Dul. Udah gua ajarin karate 2 tahun kagak masih bisa-bisa juga lo. Iya. Lu jadi mau apa? Mau lu apa? Enggak. Enggak. Mau lu apa? Perhatiin, hah? Iya. Ayo maunya diperhatiin sama papi sama mami. Kan lu jadi apa? Kan mami sama papi selama ini sibuk terus. Oh. Arisan lah. Oh, arisan. Bisnis. Bisnis oncom. Wah, lu kok tahu? Iya. Resepsian lah. Jadi aye ini merasa kagak diperhatiin, bingung deh. Jadi aye udah macem-macem deh. Lu mau diperhatiin? Ayo dah kita perhatiin sama-sama. Ya. Asik. Bukan begitu. Adik-adik, tema cerita tadi bagus ya. Nah, dari cerita tadi kita bisa tarik. Tarik. Emang tarik jemuran? Bukan, maksud Kak Ria tarik kesimpulan. Jadi kekayaan itu tidak menjamin kebahagiaan. Yang menjamin kebahagiaan? Itu duit. Duit. Kekayaan kan juga duit. Oh, itu maksud Aye, kekayaan itu harus juga disertai dengan kekayaan hati. Jadi beli aja hati di pasar yang banyak. Hati ayam? Iye. Hati sapi? Iye. Bukan, maksud Kak Ria orang kaya juga harus banyak.